crib 25. Helo, rydyn ni nôl. Roeddwn ni heb di gorffan trolaf. So, rydyn ni wedi gorffan. Be oeddwn ni'n neud trolaf? Dyma fi crib 25. Os rydych chi... x1cwl. Dwi'n mynd i defnyddio microphone yma. Helo! Ti'n gallu clywed fi? Iawn, Dim gweithio to. Iawn, so dwi angen neud hyn i neud peth fi gweithio. Okay. Iawn, dwi'n meddwl dwi wedi neud o'n yna. Dwi'n neud hyn. Iawn, dwi angen fynd i nôl ti rwan. Yes! Be, ti'n mynd i fel explodio peth chdi? Na. O. O iawn, dwi wedi neud o'n rhy agos. Iawn, mae hynna'n oce. Mae hynna'n oce. Dwi jyst yn gallu neud o eto. Lle dwi? Dwi'n gwybod lle dwi. Meddwl hwnna. Lle wyt ti? Ti di fynd i ffwrdd? Dwi'n gwybod lle dwi. Dwi'n meddwl... Iawn, ti'n gallu dod yn ôl? Ie, dwi'n agos ond chdi. Dwi'n meddwl. Iawn, fyma ti. Hwna, iawn. Dwi'n gesio ti di fynd i ffwrdd. Be lle dwi? O, iawn. Hwna'n oce. Crib 25. Dwi'n gwybod rhywbeth dwi'n gallu neud. Gotcha dyn. Gwni be? Hei, ti'n reitio ben o fi? Ie. Hei! Iawn, paid yn neud yn byd. Peth fideo yn iawn. Ie. Mae hwnna. Hwnna hefyd. Iawn. Fel na. Ac wedyn... Dwi angen just... Iawn, dwi'n neud hynna. So mae lafer fi fyna. Ti'n serious? Os hwnna wedi cymryd hir i neud si? Iawn. Beth fi yna wedi malu. Just... Peth redstone dio. Dwi eisiau gwneud loads o TNT. Dwi'n gwybod gwneud o'n mwy. Dyna beth i gael. Gobeth. Whee! Iawn, dwi angen neud o'r rhywle arall. Ie, just... Fyma. Ie, neud o. Dwi'n meddwl os dwi'n gallu fynd i'r ender. Dwi efo rhywbeth i chwarae. Swydan. Na i cael llygad fi. Ac wedyn, ti'n gonfod cuddiad rhywle. Ac wedyn neud peth chdi. Ond dwi'n gonfod fel ffeindio chdi cyn ti'n neud o ac fel rhaid ti'n ti am fo. Yn angen da. Ti'n gwrando? Iawn. Iawn, na i dal chwarae fo. Oce. Dwi'n cychwyn. 1, 2, 3, 4. Hwan. Oce, ti'n cuddio. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready or not?
Iawn. 1, Dwi 'di ffeindio chdi yn Bangor. 4, dwi'n trio neud peth fi. Jyst gyda fi neud o tro yma. Dwi'n gwybod bod ti yna si. Ga i neud rhywbeth i beth chdi. Be? Dio, di gael gyd pethau ti. Ie, dwi dal efo pethau yna de. Dwi efo creative, di o'n right? Oh, cool! Secret area. Woohoo! Ie, dwi dal yn gwybod lle ti. Yma. Jyst gada fi neud peth ti. Gada fi neud peth fi. Na, dwi'n sis. Fysa ti'n licio fo. Iawn. Oh, cool! Skeleton archer! Ie, just skeleton dio. Dwi'n ffeindio fel dau enderman. Uh-oh. Dwi'n mynd i fel... Ie, Dwi'n dwi'n gwybod dydi yn weithio. Dwi'n sglam alien. Iawn. Iawn. Dwi'n meddwl bod gallu ymwneud ti rwan. Hei, lle ti? Newydd. Oh! Oes hwnna'n hawdd? Uh-oh. O, dwi'n explodio enderman. Dwi'n mynd i neud rhywbeth. Dwi'n wedi trio fydd i'r ender da. Iawn. Os Os dwi'n dwi'n mynd ender? fel yna. Lle mae o? Lle mae o? Iawn, dwi ar y blocks coed. Dwi angen sticky piston. Dyma na. Leather. Ag dwi angen redstone. Iawn. Dwi'n gofod jyst fynd 2 lawr. Os does na'm byd fyna. Wedyn fynd fel yna. Oce, dwi'n rhoi... Iawn, dwi'n Os i angen ffwrdd. bwcad. Wedyn fel yna. Fel yna, fel yna, fel yna. Ag fel yna. Ag wedyn... Wan, dwi'n gallu sbeo. Iawn. Sbeo hyn, sbeo hyn. Iawn, os dwi'n mynd fel yma. O, dwi'n gweithio tro yma. Be ti'n sôn? Be, ynddo. Ie, dwi'n gweithio beth fi. Iawn, dwi wedi gwneud peth fi tro yma. Nes o gweithio tro yma. Dwi'n jyst gwybod. Iawn. Iawn, dwi'n gosod gael fwy o glowstone rwan. So, dwi'n siŵr wneud hwn gweithio. A dwi angen level. Fel yma. Fel yma. Dwi'n meddwl o'n i'n neud am wrong eich. Fel yma, wedyn dwi'n gweld o. Iawn, dwi wedi nôl bob dim cyn dwi fynd. Wel, ti'n gwybod beth gweithio? dwi'n meddwl pan dwi'n fynd? Ella jyst dal fel Wedi wneud o. rhywbeth angach ydio. Fel PlayStation. Ia, dwi'n siŵr wneud Ie, hwn mond gweithio. gweithio ar PlayStation ydio. Fe ti'n neud yr end? Dydy Na. o'n gweithio. Na, hyn ma'n o lava tu fewn iddo fo. Okay, ga i helpu chdi dro yma? Please. Iawn, Ond os ti yn helpu. iawn. Lle ti eisiau fi rhoi cobblestone? So fel, yr un peth ar yr ochr arall. Iawn. Fel yna. A Na, pwmbe. actually, disgwyl. Da ni angen fod i bach mwy. Iawn. Ydy o'n mynd fyna? Hynna'n mynd fyna? Iawn. Yndi. Ag hynna'n mynd fyna? Na. Iawn, be nesaf ta? Iawn, so dwi angen rhoi TNT yn fyma. Fyna, fyna. Fyna a fyna. So, ni di licio hyn. O, mae'n brifo. Iawn, dwi'n neud hynna. O, be nesa da? Na, neud hynna di gweithio.
Beth Iawn. am ysgrifennu fi? O, na, nes i anghofio redstone. Dwi angen fynd i nôl redstone. Redstone. Ia, dwi'n nôl. Iawn, gyd hynna bod yn oce. Okay, beth ti'n neud gyda'r redstone ta? Dyna. Hynna, a wedyn hynna. Fyna. O, oes na explosions o? Yr un fel yma. Rhan dwi angen nôl leather. Yes! Mae'n pwysio peth arall. Okay, da ni'n Iawn, neud... so dwi angen neud rhywbeth yn y canol i neud explodio ta. O, gai... Be fysa fi gallu roed yn canol? Dwi'n gwybod. Neud bloc o redstone, a wedyn neud twch fyna, a wedyn neud y bloc o redstone yn fyna. Dyna. Iawn. Os da ni dau yn neud ar un pryd, iawn. Iawn. Neud y bloc o... Hwna. Okay. A'r pwyntiau barod. Awch! O, dyn. Dys ffwrdd? Iawn. Yes! Oedd yn gweithio. Hei, os ni di lladd zombie. Gyd o hynny, jyst i ddim byd. Oes yna hwyl? Na, Iawn, dwi eisiau newid sut dwi edrych. Ie. Na. Help and options, change skin. Iawn, dwi wedi bod yn prisoner Steve. Hwna edrych yn Dwi'n cool. fynd i fod... Ia, prisoner Steve. Dwi'n mynd i fod yn... Cool, dwi wedi edrych... Dwi'n mynd i fod yn Homer. Be sy'n edrych fi hwnna? The Simpsons game. Cool. Be ma yna? Ia, dwi wedi ffidio rhywbeth gwahanol i lle. So, change skin. Oce. Sbel fi. Hei. Yn sy'n weird. Favourite skins. Iawn, The Simpsons. Da chi'n gallu fynd... Na, dwi'n gallu gael hynna. Ie, ti'n gallu neud y Simpsons. Iawn, oes... Swedish. Cydw hwn. Lle ti? Fyna i ti. Ti edrych yn neis. Hogian ti. Hiya! Wow! Hwn di fi. Iawn. Dwi wedi trio wneud yn ender eto. Gai weld chdi. O'n i'n meddwl o'n i'n neud yr ender tro nesa. Wel, ie, hynna di beth ti'n dweud, ond... Iawn, dwi'n gwybod rhywbeth. Na ni fynd ar survival. Gael gyd o Dwi'n beth... sori am wneud hyn, iawn, x1cwl. Dwi'n sori. Dwi'n meddwl peth ti. Ie, jyst dim TNT dio. Anyway, doedd peth fi ddim yn gweithio. Wow. Gael cleddydd Diamond. Gelwyn. Iawn, gael gwanwed o gyd y pethau chdi heblaw am hwnna. Wedyn fynd am bwyd, ac wedyn... Beth sy'n lawr yma? Zombie. Ti eisiau feid efo fi? Be? Bydd llawa. Iawn, gael un golden apple o bwyd. Hei, dwi'n gallu gweld ti. Ie, gael golden apple o bwyd. Be sy'n gallu mewn hwn? Gai. Dwi'n gallu mewn. Be sy'n mewn yn anodd i mewn? Ie, ti'n gallu neud o gyda cleddydd. Gai. Just ydy hwnna. Sut ti'n rhoi pethau chdi Dwi'n ar? sôn, sti. Dwi'n gallu dod allan. Iawn, nawn ni cwffio am survival, iawn. Survival, iawn. Just gael golden apple, iawn. Ac na i gael un. Ie, gael golden apple, Kai. Iawn, dwi eisiau angen neud rhywbeth, iawn. So, be... O'n i'n angen y golden apple. Wedyn, just fel yna. Ie, gael golden apple, Kai.
Da ni'n talu bod... 3.5. Ti'n gonfod wneud hynna, okay? Ac wedyn nawn ni fynd yn ôl am trefo. Iawn, so be o'n i angen wneud eto? Oce, gael... Fi ddim yn cofio be o'n i wedi wneud, iawn. Mae'n Ie, ôl i... Hynna hwnna. Ac wedyn gael... Oce, 1. Iawn. Just 1. Iawn. Iawn. Tata am rwan, da ni'n fynd i weld chi yn yr episod nesaf. A da ni'n fynd i fod ar survival yn cwffio. So, diolch am gwylio, ond cyn da ni gorffan, da ni angen dweud ta-ta, hyd fory fydd ein diwrnod olaf, so diolch am gwylio.